La verdadera grandeza no hace ruido, deja huella, no cicatrices. En un mundo donde muchos buscan destacar con gritos, aplausos o apariencias, existen personas cuya luz no necesita reflectores. Son aquellas que sin buscar reconocimiento tocan vidas, inspiran corazones y dejan huellas imborrables. Por eso amo mi profesión, amo lo que hago. En mi práctica terapéutica me he dado cuenta que la gente queda muy agradecida y yo muy plena de ver cambios de vida. Soy María Teresa García, contáctame, búscame en Google y pon tu opinión si te gustan los TikToks.